Un día, mientras permanecía inmóvil como siempre en el mismo sitio, un maestro vio aparecer en el horizonte una especie de bola de polvo. Aquella bola se hizo más y más grande, y el maestro pronto reconoció a un hombre que se le acercaba corriendo y que levantaba una enorme polvareda. El hombre, que era joven, llegó hasta el maestro y se postró con devoción ante él. «¿Qué quieres?», le preguntó el maestro. A lo que el joven contestó: «Maestro, he venido desde lejos a oírte tocar el arpa sin cuerdas». «Como quieras», le contestó el maestro. El santo hombre no varió su postura lo más mínimo. No cogió ningún instrumento. No hizo nada. El maestro y el ferviente discípulo permanecieron inmóviles. Tras 3 días, el joven dejó percibir, quizá por un gesto, un carraspeo o una inclinación, un incipiente cansancio. «¿Qué te pasa?», preguntó el maestro. El joven dudó un poco. Comenzó a balbucear algunas palabras. Y para poder ayudarlo, el maestro le preguntó: «¿No has oído nada?». «No», contestó el joven con voz culpable. «Entonces, ¿por qué no me has pedido que tocase más fuerte?». El sonido que buscas está dentro de ti. El sonido que buscas está en tu corazón. No busques fuera aquello que solamente puedes encontrar en tu interior.